Fàilte gu Peant agus Peadar aig an taigh. An-dràsta, tha sinn a' dol a dhèanamh speur-sheòladair. Seo na dh'fheumas sinn. Pàipear dathte. Siosar. Peant. Glaodh. Teip. Peansail. Peant dathte. Agus na sùilean beag annasach. Nuair a rinn mi an saoghal, 's mi ag èirigh suas am leanabh, bu ghaol gach duine mi, bha mi nam pheitich cheana. Nuair bha mi suas na deugan, 's mo chomann leis na fearaibh, o nach faic thu dubh cho mòr mi le giùlain a dh'aige. Tera-lera-lè, san tera-lera-la-dì, tera-lera-lè, Sean sa bhriogais eathar. Bu bhrèagha mo dheise aodaich, a' tighinn à Rinn Ó Marcais, casag chlòimhich uasal is brògan gleansach snasail, stocainn dubh ghlas chlòimhe is pèitean glèidheil flannann, agus ad bheag ìseal Quaker is dìol de bhriogais eathar. Tera-lera-lè, san tera-lera-la-dì, tera-lera-lè, Sean sa bhriogais eathar. Latha air an fhèill, a' reic nam muc 's nan uircean, nochd an leadaidh uasal 's i ceann a' chùil is crackers. Theann i rium gu dlùth agus thog i bheul o bonnet, agus shaoil i ciamar gum bi mi fhìn sa bhriogais eathar. Tera-lera-lè, san tera-lera-la-dì, tera-lera-lè, Sean sa bhriogais eathar. Bha athair is a màthair ga lorg air feadh a' bhaile, fhuair Mrs Màirín taigh-òsta Gobhainn Leanna, gun ghabh i mo nàide gu doras taigh an bhagairt, agus fhuair mi taigh geal àlainn le taing do bhriogais eathar. Tera-lera-lè, san tera-lera-la-dì, tera-lera-lè. Tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh. Siuthad, feuch fhèin aig an taigh.